Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyyu ba'dahu amma ba'du. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sidang para hadirin hadirat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung dalam kitab Fiqh Doa dan Zikir yang ditulis oleh Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badar dalam bab 33 halaman 225. Bab 33 halaman 225. InsyaAllah kita akan masuk kepada bab syarat-syarat la ilaha illallah. Sebelum kita sambung kepada bab syarat-syarat la ilaha illallah, kita sudah berkongsi tentang keutamaan bagi kalimat tauhid la ilaha illallah dan keutamaan-keutamaan yang lain. So kita mendapati bahawa lebih daripada 15 keutamaan yang sudah kita kongsikan sebelum ini, dan hari ini kita akan masuk kepada syarat-syaratnya pada kalimat tauhid ini. Jadi di sini Syekh bersambung dalam perbincangannya. Telah berlalu bersama kita sekelumit tentang keutamaan kalimat la ilaha illallah. Ini sudah kita bahaskan lebih daripada 15 keutamaan dan manfaat berzikir dengan kalimat la ilaha illallah, yang mana merupakan sebaik-baik kalimat yang paling utama. Di sini pernah dibincangkan bahawa kalimat la ilaha illallah ini menjadi timbangan yang sangat berat ketika di akhirat nanti, dan orang-orang yang berzikirkan dengan kalimat la ilaha illallah ini akan mendapatkan keutamaan dan kelebihan yang akan Allah nilaikan di mata Allah sendiri, dan Allah akan menaikkan derajatnya bersama dengan zikirnya la ilaha illallah. Kemudian sudah disebutkan pula apa yang disiapkan atasnya berupa pahala-pahala yang mulia. Selain itu, ada keutamaan-keutamaan yang besar, hasil-hasil yang bermanfaat baik di dunia maupun di akhirat. Akan tetapi, setiap Muslim wajib mengetahui bahawa kalimat la ilaha illallah dari orang yang mengucapkannya, bila sekadar hanya dilafazkan oleh lisan semata, maksudnya di sini hanya dilafazkan, hanya komat kamit sahaja, bahkan tidak hanya diucapkan sekadar komat kamit sahaja, mestilah ditunaikan hak dan kewajipan dalam kalimat la ilaha illallah. Kita juga sudah tahu kalimat la ilaha illallah ini adalah syiar keimanan, syiar keislaman, syiar kepada kebenaran, iaitu mempercayai yang kita beriman kepada tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kemudian tidak hanya kita berkomat kamit dengan lafaz la ilaha illallah ketika menyebutnya, malah mestilah kita menunaikan hak dan kewajipannya dipenuhi syarat-syarat yang disebutkan dalam Al-Quran dan Sunnah. Jadi Syekh lanjutkan dengan setiap Muslim patutnya mengetahui bahawa setiap ketaatan yang digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah tidaklah diterima kecuali didatangkan dengan syarat-syaratnya. Solat tidak akan diterima kecuali jika disertai dengan syarat-syarat yang telah diketahui. Ibadah haji ataupun manasik haji tidak diterima kecuali jika dipenuhi syarat-syaratnya. Demikian pula sebuah ibadah sama seperti itu. Jadi termasuklah dengan kita beriman penuh dengan kalimat la ilaha illallah ini. Dalam bab 33 ini Syekh menjelaskan ada syarat-syaratnya. Jadi tidaklah diterima kecuali dengan syarat-syarat yang telah diketahui, yang telah difahami, yang telah dipelajari di dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula perkara pada kalimat la ilaha illallah. Kalimat ini tidak akan diterima kecuali jika si hamba telah melaksanakan syarat-syaratnya yang dapat diketahui daripada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi para ulama salaf
para ulama salaf kita yang saleh rahimahumullah telah mengisyaratkan pentingnya memberi perhatian yang sangat serius terhadap syarat-syarat la ilaha illallah. Kewajiban komitmen terhadapnya dan ia tidak diterima kecuali terpenuhi syarat-syarat tersebut. Di antaranya adalah apa yang disebutkan daripada Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, bahawa dikatakan kepadanya, sesungguhnya orang-orang mengatakan barang siapa mengucapkan la ilaha illallah nescaya masuk syurga. Maka Hasan Al-Basri berkata, barang siapa mengucapkan la ilaha illallah lalu menunaikan hak kalimat tadi serta kewajipan kalimat tadi, nescaya masuk syurga. Ini daripada pemahaman Al-Hasan Al-Basri bahawa yang disampaikan oleh ulama bahawa la ilaha illallah itu barang siapa mengucapkannya nescaya masuk syurga. Yang difaham oleh Imam Hasan Al-Basri ini, barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah kemudian menunaikan kewajipan hak kalimat tadi dan menunaikan hak kalimat tadi, maka akan masuk syurga. Jadi Al-Hasan berkata kepada Al-Farazdaq ketika dia sedang menguburkan isterinya, Al-Hasan berkata, apa yang engkau siapkan untuk hari ini? Jadi Al-Farazdaq berkata, aku persaksian la ilaha illallah, tidak ada yang berhak disembah yang benar kecuali Allah sejak 70 tahun. Jadi Al-Hasan berkata kepada Al-Farazdaq, sebaik-baik persiapan la ilaha illallah itu memiliki syarat-syarat, maka hati-hatilah engkau dari perbuatan menuduh berzinah perempuan-perempuan yang baik-baik. Bermaksud di sini, kita tidak hanya sebagai sekadar seorang yang beriman, orang yang percaya kepada agama yang benar iaitu Islam, kita tidak hanya cukup dengan melafazkan ataupun mengangkat persaksian kita kepada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Malah seharusnya seseorang muslim dan seorang mukmin itu mendalami keimanannya, mendalami agamanya dengan ilmu-ilmu yang sudah diterapkan di dalam Al-Quran dan Sunnah. Ini termasuk perbuatan menuduh perempuan-perempuan yang baik berzina. Maksudnya kalau orang-orang itu benar-benar beriman kepada kalimat la ilaha illallah, maka dia seharusnya tidak hanya menjadi seorang muslim yang percaya kepada tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, malah setiap muamalahnya yang dilakukan kepada setiap manusia itu harus berlandaskan dengan kalimat la ilaha illallah. Ini maksud daripada Hasan Al-Basri. Jadi kalau betul kamu ini orang-orang yang benar mengucapkan la ilaha illallah, maka kamu harus hati-hati daripada perbuatan menuduh berzina perempuan-perempuan yang baik-baik. Jadi ketika Wahab bin Munabbih ditanya oleh seseorang, bukankah kunci syurga itu adalah la ilaha illallah? Maka beliau berkata, benar, kunci syurga itu adalah la ilaha illallah. Dan kita sudah pernah berbincangkan bahawa sekiranya seorang hamba itu nanti pada hari akhirat didatangkan kepadanya catatan-catatan amalannya di dunia pada waktu itu, dan kalaupun catatan amalannya itu sangat tebal dan berat dengan kesalahan-kesalahan, tapi masih ada terbersit sedikit la ilaha illallah, kalau kita nak katakan mungkin catatan yang akan kita dapatkan di akhirat nanti mungkin penuhnya dengan kesalahan-kesalahan, tapi masih ada kartu kecil ataupun kepercayaan yang kecil, saiznya seperti name card, iaitu la ilaha illallah, malah card la ilaha illallah tu ataupun kartu la ilaha illallah itu, dan ditimbangkan dengan catatan kita yang banyak dan besar tadi, kartu la ilaha illallah itu malah akan lebih berat timbangannya daripada catatan-catatan kesalahan. Ini menunjukkan keimanan seseorang itu yang mempercayai bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah itu adalah kunci syurga. Tetapi Wahab bin Munabbih berkata, benar kunci syurga itu adalah la ilaha illallah melainkan memiliki gigi-giginya. Jadi kunci itu memiliki gigi-giginya.
Apabila engkau datang membawa kunci yang memiliki gigi-giginya, nescaya dibukakan untukmu. Bila tidak, maka tidak dibukakan. Jadi maksud Wahab bin Munabbih ini antara golongan ulama salaf, beliau maksudnya gigi-gigi di sini adalah syarat-syarat kepada masuknya syurga tadi. Tidak hanya dengan kita kumat kamit la ilaha illallah, malah ada syarat-syarat tertentu yang harus kita memberikan hak dan keutamaannya. Kemudian Syekh bersambung kepada berdasarkan penelitian para ahli ilmu terhadap nas-nas Al-Quran dan Sunnah, maka menjadi jelas bahawa la ilaha illallah itu tidaklah diterima kecuali dengan memenuhi 7 syarat. Ini menurut penulis kitab ini, Syekh Abdul Razak, berpendapat bahawa daripada dalil-dalil ataupun daripada athar ulama salaf ini, daripada Hasan Al-Basri, daripada ulama Wahab bin Munabbih, Syekh Abdul Razak mengkonkludkan bahawa berdasarkan penelitian para ahli ilmu terhadap nas-nas Alkitab dan Sunnah, maka menjadi jelas bahawa la ilaha illallah itu tidaklah diterima kecuali memenuhi 7 syarat, iaitu ilmu tentang maknanya. Jadi kita sepatutnya mesti ada ilmu tentang makna kalimat la ilaha illallah, baik daripada kalimat la penafian maupun penetapan, iaitu la ilaha illallah yang meniadakan kebodohan, supaya kita tidak sampai bodoh ataupun tidak sampai jahil dengan kalimat yang disebutkan la ilaha illallah. Itu syarat yang pertama. Mesti ada ilmu yang kita tahu kenapa setiap orang Islam dan beriman itu mesti berpegang kepada la ilaha illallah. Yang kedua, keyakinan yang menafikan, kita harus ada keyakinan dengan kalimat tadi supaya dapat menafikan kebimbangan dan keraguan ketika kita membawa kalimat la ilaha illallah. Ini menunjukkan keimanan ataupun kita mengatakan bahawa agama saya Islam, saya percaya bahawa tiada Allah yang berhak disembah melainkan Allah, itu harus ada keyakinan, dan keyakinan ini dapat diraih daripada ilmu supaya dapat menghapuskan ataupun menafikan kebimbangan dan keraguan. Yang ketiga, ada keikhlasan supaya dapat menolak syirik dan riak. Jadi bila kita menyebutkan la ilaha illallah, ini semua merangkumi segala muamalah, ibadah, kepercayaan, segala apa yang kita lakukan di muka bumi ini adalah berlandaskan dan berdasarkan daripada kalimat la ilaha illallah. Contohnya, kita hampir sambut kepada bulan puasa Ramadan ini, insya-Allah, dan kita puasa bukanlah kerana kita ingin kurus, kita puasa tu bukanlah kerana kita ingin menunjukkan bahawa kita umat Islam yang berpuasa, tapi adalah kerana keikhlasan dengan kalimat la ilaha illallah. Keempat syaratnya, perlulah seorang mukmin itu ada kejujuran kerana boleh menolakkan kedustaan, tidak hanya berkumat kamit, malah dalam hati dan sanubarinya itu tetap dengan kalimat la ilaha illallah. Dan syarat yang lain adalah kecintaan supaya dapat menghilangkan kebencian terhadap agama yang benar, supaya dapat menghilangkan keterpaksaan ketika dituntut untuk bertaat dan melakukan ibadah. Keenam, ketundukan untuk menghilangkan sikap meninggalkan. Maknanya kita mudah taat, kita mudah ikut apa yang disebutkan dalam Al-Quran dan Sunnah. Kemudian penerimaan yang boleh menolakkan segala penolakan. Maknanya apa yang Allah suruh, apa yang Allah perintahkan, apa yang Allah larangkan, kita dapat menerima kerana kita faham kalimat la ilaha illallah ini merangkumi ataupun meliputi segala bentuk ketaatan dan ibadah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebahagian ahli ilmu telah mengumpulkan syarat-syarat yang 7 ini dalam satu bait syair, ini dalam bentuk terjemahan. Penyair itu berkata, ilmu, yakin, ikhlas dan kejujuran. Jadi ilmu,
yakin. Setelah ilmu tu kita akan yakin. Jadi yakin ini akan menolak segala rasa kebimbangan dan keraguan apa yang diperintahkan dan dilarang oleh Allah dalam kitab, dan juga apa yang diperintahkan yang dilarang oleh Rasulullah SAW dalam sunnahnya. Kemudian kita akan ikhlas. Apapun yang berlaku, kita pasti akan lakukannya. Kemudian ada kejujuran, tidak ada penipuan dan sifat munafik di dalam diri seorang mukmin. Jadi dalam bait syair ini mengatakan ilmu, yakin, ikhlas dan kejujuranmu serta kecintaan, ketundukan dan penerimaan terhadap kalimat la ilaha illallah. Jadi berikut Syekh mengatakan kita akan mengulas secara ringkas setiap syarat-syarat ini untuk menjelaskan maksudnya. Jadi tadi ada 7 syarat kan. Dari Syekh akan sambung kepada penulisannya tentang penerangan setiap syarat yang disebutkan di atas tadi. Jadi Syekh akan menyebutkan dalil-dalil untuk mendukung segala syarat ini daripada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi syarat pertama tadi maksudnya maknanya kalimat la ilaha illallah ini ada syarat-syaratnya. So syarat yang pertama itu adalah ilmu. Ilmu tentang makna la ilaha illallah, baik daripada maksud penafian maupun penetapan, supaya hilanglah kebodohan setiap mukmin. Jadi ilmu tentang makna yang dimaksudkan darinya, baik penafian maupun penetapan yang meniadakan kebodohan, hendaklah orang yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah mengetahui bahawa kalimat ini menafikan semua jenis bentuk ibadah dari segala sesuatu melainkan Allah semata yang harus kita sembah, tidak pada perkara-perkara dan benda-benda lain, tidak kepada manusia, tidak kepada binatang, tidak kepada cakrawala, tidak kepada tanaman, tidak kepada yang lain-lain selain daripada Allah. Lalu ada penetapan dalam kalimat la ilaha illallah ini untuk Allah semata, seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan dalam surah Al-Fatihah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Yakni membawa maksud kami menyembahmu dan tidak menyembah selain daripada Allah, dan kami mohon pertolongan kepadamu ya Allah dan tidak mohon pertolongan kepada selain engkau. Jadi Allah juga berfirman dalam surah Muhammad ayat 19, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, fa'lam annahu la ilaha illallah, ketahuilah sesungguhnya tidak ada sembahan yang berhak disembah melainkan Allah. Kemudian Allah meletakkan kemudian Syekh menambah kepada dalil yang lain dalam surah Az-Zukhruf ayat 86. Allah mengatakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, illa man syahida bil haqqi wa hum ya'lamun, kecuali siapa yang bersaksi dengan al-haq, iaitu yang maha benar, dan mereka mengetahui. Jadi para ahli tafsir berkata kecuali siapa yang bersaksi dengan la ilaha illallah dan mereka mengetahui, yakni makna persaksian la ilaha illallah tadi dalam hati dan lisan mereka. Jadi sebagai seorang mukmin, maknanya perkara seperti pengucapan, membentuk diri itu perlu latihan. Jadi awalnya mungkin kita hanya tahu la ilaha illallah. Kita tahu tidak ada yang berhak disembah melainkan Allah. Tapi bagaimana menimbulkan rasa yakin, kemudian akan ada rasa jujur, cinta, tunduk dan menerima segala apa yang diperintahkan dalam Al-Quran dan Sunnah, itu kita perlu proses dalam melatih diri. Awalnya adalah untuk mencari tahu apa makna la ilaha illallah. Kemudian Syekh membawa kepada dalil daripada disebutkan dalam Sahih Muslim dari hadis Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala al-jannah. Barang siapa meninggal dan dia mengetahui, maknanya dalam saat dia meninggal, akhir kehidupannya, dia mengetahui bahawasanya tidak ada sembahan yang berhak disembah melainkan Allah, nescaya dia akan masuk syurga.
Jadi Rasulullah mempersyaratkan ilmu atas ucapan tersebut. Jadi Rasulullah mempersyaratkan harus dia tahu bahawa yang tidak hanya kalimat la ilaha illallah tu hanya sekadar kalimat dalam seharian dan semalaman orang Islam, tapi kalimat itu adalah hendaklah ditanamkan kepercayaan bahawa memang tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Jadi syarat yang kedua adalah keyakinan. Keyakinan ini akan menolak kebimbangan dan keraguan. Jadi di sini membawa maksud hendaknya orang mengucapkan kalimat la ilaha illallah ini yakin tentang kalimat ini dengan keyakinan yang kuat, tak ada kebimbangan dan keraguan terhadap kalimat ini. Ya ke, betul ke, tidak ada Tuhan ke yang disembah melainkan Allah. Jadi ini perlu ilmu. Kemudian dia harus yakin adalah kecukupan ilmu dan kesempurnaan tentang kalimat tadilah. Jadi maknanya dia harus memperdalam ilmunya tentang tauhid. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tentang sifat orang-orang mukmin itu seperti apa dalam surah Al-Hujurat ayat 15. Allah menyebutkan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Hanya saja orang-orang mukmin adalah mereka yang beriman. Jadi orang-orang mukmin itu siapa? Allah describekan dalam surah Al-Hujurat ayat 15. Orang mukmin ini alladhina amanu billahi wa rasulihi. Mereka ini beriman kepada Allah dan Rasulnya. Walaupun mereka tidak melihat Allah, mereka tidak berjumpa kepada Rasul, tapi mereka beriman ada Allah dan ada utusan Allah. Kemudian bukan itu saja, orang yang beriman ini mereka tidak ragu-ragu tentang keimanan mereka, dan mereka berjihad dengan harta benda mereka dan diri-diri mereka di jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar. Jadi al-mu'minun tu ada descriptionnya, kemudian barulah Allah menilai wa ulaika humus shadiqun, dan mereka ini adalah orang-orang yang benar. Jadi orang-orang yang benar ini maksudnya orang-orang yang tidak pernah memilih jalan selain daripada jalan yang benar. Jadi maka firman Allah, kemudian mereka ini tidak ragu-ragu, yakni mereka yakin tanpa ada kebimbangan terhadap keimanan yang mereka anuti. Kemudian disebutkan dalam kitab Sahih Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ashhadu an la ilaha illallah wa anni Rasulullah. La yalqallaha bihima abdun ghairu syakin fihima illa dakhalal jannah. Rasulullah mengatakan, aku bersaksi bahawa tidak ada yang berhak disembah melainkan Allah, dan bahawa aku, iaitu Rasulullah SAW, adalah utusan Allah. Tidaklah seorang hamba bertemu Allah dengan keduanya. Maknanya tidaklah seorang hamba itu bertemu Allah nanti di akhirat dengan keduanya, iaitu beriman dengan Allah dan beriman adanya utusan Allah, tanpa ragu-ragu pada keimanan yang dua ini tadi, melainkan orang tadi akan masuk syurga. Jadi masuk syurga tu tidak hanya masuk dengan kalimat la ilaha illallah saja, tapi ada pengetahuan, kemudian ada keyakinan, ada latihan di situ, ada practices. Disebutkan pula dalam Sahih Muslim dari hadis Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan, man laqita min wara'i hadzal ha'ati yashhadu an la ilaha illallah mustayqinan biha qalbuhu fabashshirhu bil jannah. Barang siapa engkau temui di sebalik tembok ini, dan orang tadi bersaksi bahawa tidak ada yang berhak disembah melainkan Allah, dan hatinya meyakini tentang hal tadi, tidak ada ragu-ragu, maka berilah dia khabar gembira, iaitu khabar baik tentang syurga. Kemudian Rasulullah, ini maksud hadis ini, Rasulullah SAW mempersyaratkan keyakinan terhadap kalimat dan keimanan yang setiap mukmin anuti. Jadi syarat yang ketiga,
mesti ada keikhlasan terhadap kalimat la ilaha illallah ni supaya dapat menolakkan syirik dan riak. Jadi syirik itu seperti apa? Syirik yang boleh meninggalkan penyembahan terhadap Allah ataupun berpegang teguh kepada selain Allah, kemudian menafikan sifat riak. Riak, sombong, bongkar ini adalah bukan sifat manusia. Riak ataupun sombong ini adalah selendang Allah. Jadi Allah saja yang boleh untuk sombong dengan kita. Kita sebagai hamba-Nya tidak boleh sombong sesama sendiri, malah sesama kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hal ini direalisasikan dengan memurnikan amal. Bagaimana untuk dapatkan keikhlasan? Kita dapat merealisasikan keikhlasan ini dengan memurnikan amal dan membersihkan amalan dari semua kotoran yang nampak maupun tersembunyi. Maknanya orang mukmin ini harus berhati-hati setiap hari dalam tingkah lakunya. Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi pernah berpesan, setiap mukmin itu harus muhasabah sebelum melakukan sesuatu. Kalau sudah terjadi, wajib muhasabah setelah melakukan sesuatu. Kerana apa? Muhasabah ini sebelum melakukan sesuatu dapat menghalang dirinya daripada keburukan-keburukan yang bakal dia terima. Dan ini akan menguntungkannya. Tapi kalau sudah berlaku sesuatu tanpa sengaja, dia pun patut bermuhasabah diri supaya tidak mengulangi perkara yang salah tadi ataupun yang tidak diingini kedua kalinya. Jadi ikhlas di sini harus direalisasikan dengan memurnikan amal apapun, dari mulai kita buka mata sampai kita tidur lagi, sampai keesokan harinya dan seterusnya. Kita harus memurnikan amal dengan membersihkan amalan daripada semua kotoran. Ini menunjukkan bahawa setiap mukmin itu harus aware, harus peka apa yang dilakukan. Tidak hanya main cakap, tidak hanya main buat saja, tidak hanya melakukan sesuatu tanpa fikir dan renungan. Supaya datanglah keikhlasan tadi. Jadi kita harus membersihkan amalan dari semua kotoran yang nampak maupun yang tersembunyi. Ini ternyata dengan mengikhlaskan niat dalam semua ibadah kepada Allah semata. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Az-Zumar ayat 3, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ala lillahid dinul khalis. Ketahuilah bagi Allah agama yang sempurna. Dan Allah berfirman dalam surah Al-Bayyinah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin, dengan membawa maksud, dan tidaklah mereka diperintah kecuali untuk menyembah Allah dengan mengikhlaskan agama untuk Allah. Jadi dalam kitab As-Sahih dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, as'adun nasi bi syafaati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Manusia yang paling bahagia terhadap syafaatku. Jadi syafaat tu seperti apa? Pertolongan lah. Syafaat tu macam pertolongan, contohnya macam ada orang tengah gitu. Jadi antara kita dan syurga itu ada syafaat untuk membawa kita kepada syurga tadi. Jadi manusia yang paling bahagia terhadap syafaat Rasulullah adalah orang yang mengucapkan la ilaha illallah ikhlas dari dalam hatinya. Jadi bagaimana untuk timbulkan ikhlas? Ini Syekh ada mengajarkan bahawa kita sebaiknya memurnikan amalan dan membersihkan amalan daripada semua ketidakbaikan, baik yang nampak ataupun yang tersembunyi. Ini kita boleh latih kerana setiap daripada diri kita tahu apa kelebihan kita, apa kelemahan kita, dan kita tahu mana yang salah, mana yang tidak salah. Ini sebagai ilmu yang general. Tapi untuk mengetahui mana pahala, mana dosa, ini kena kembali kepada manual daripada Al-Quran dan ajaran Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah mempersyaratkan ikhlas. Jadi ikhlas dari dalam hatinya. Jadi khalisan min qalbihi. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Barang siapa yang mengatakan la ilaha illallah ikhlas dalam hatinya, as'adun nasi bi syafaati. Manusia itu akan menjadi paling bahagia terhadap syafaat Rasulullah SAW.
Sudah, kita akan masuk kepada syarat keempat. Syekh mengatakan syarat yang keempat kepada kalimat la ilaha illallah ini mesti ada kejujuran. Kerana kejujuran itu akan menolak kedustaan. Jadi, bermawa maksud hendaklah seorang hamba yang beriman mengucapkan kalimat la ilaha illallah ini dengan jujur dari hatinya. Adapun siddiq iaitu jujur adalah terjadi kesesuaian antara hati dan lisan. Jadi kadang-kadang kita sebut la ilaha illallah tapi hati ni masih ya ke? Betul ke keimanan saya seperti ini? Jadi harus selaras dengan apa yang kita sebutkan dan yang ada dalam hati. Oleh kerana itu, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam rangka mengecam orang-orang yang ada nafiq, maknanya yang munafik dalam hatinya. Allah menyebutkan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulullahi la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Saya membacakan ayat ini sekali lagi. Idza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Apabila datang kepadamu wahai Muhammad orang-orang yang munafik, di mana munafik ini mereka memperlihatkan kebaikan, mereka memperlihatkan keislaman mereka, mereka memperlihatkan keimanan mereka, tetapi dalam hati mereka tidak ada kejujuran. Mereka ada banyak ayat-ayat tentang munafik. Ketika datang bersama mereka dua kumpulan, mereka lebih mementingkan kumpulan yang akan menjatuhkan kebenaran. Ini antara golongan orang-orang munafik. Jadi apabila datang kepadamu wahai Muhammad orang-orang yang munafik, mereka berkata, kami bersaksi sungguh engkau ini adalah utusan Allah dan Allah mengetahui sungguh engkau adalah rasulnya dan Allah juga mengetahui sesungguhnya orang-orang munafik adalah para pendusta. Jadi ini adalah dari dalam surah Al-Munafiqun ayat pertama. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mensifati mereka iaitu orang-orang munafik sebagai pendusta kerana apa yang diucapkan lidah mereka tidak sama di dalam hati mereka. Jadi pada ayat yang lain Allah berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 1 hingga 3, Allah menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Jadi Allah menyebutkan Alif Lam Mim. Apakah manusia ini menyangka mereka dibiarkan mengucapkan kami beriman dan mereka tidak diuji? Jadi maknanya setiap kali orang beriman tu pasti Allah akan uji. Tidak Allah akan membiarkan kita beriman dan Allah biarkan kita happy di dunia. Tidak, pasti ada ujian. Jadi sungguh kami telah menguji orang-orang sebelum mereka, maka sungguh Allah mengetahui siapa di antara orang-orang yang jujur dan Allah mengetahui siapa orang-orang yang berdusta. Jadi dengan ujian tu Allah akan tahu siapa yang jujur, siapa yang berdusta dengan keimanannya. Jadi mudah-mudahan kita selalu dalam keadaan yang terjaga, keimanan kita terjaga, kejujuran kita terjaga, ilmu kita terjaga, keikhlasan kita terjaga dan seterusnya. Lalu disebutkan dalam As-Sahihaini dari Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqan min qalbihi illa harramahu Allahu 'alan nar." Tidak ada seorang pun yang mengucapkan la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu yang berbawa maksud maknanya tidak ada seorang pun yang mengucapkan tidak ada sembahan yang berhak yang disembah kecuali Allah dan bahawa Muhammad adalah hamba dan utusannya dengan jujur dari dalam hatinya, melainkan Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan neraka ke atasnya. Jadi Rasulullah mempersyaratkan ada kejujuran. Kerana kalau tidak ada kejujuran, maknanya tidak akan masuk ke dalam syurga.
Jadi syarat kelima seperti mana yang Syekh tuliskan, mesti ada kecintaan, kerana daripada kecintaan tadi akan menolak kebencian, yang membawa maksud hendaklah orang beriman yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah itu mencintai Allah dan mencintai Rasulnya serta agama Islam, mencintai kaum muslimin yang menegakkan perintah-perintah Allah serta berhenti pada batasan-batasannya. Dan orang-orang yang mengucapkan la ilaha illallah ini membenci orang yang menentang ataupun menyelisihi kalimat la ilaha illallah, dan membenci orang-orang yang melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah ini berupa syirik dan kafir. Membenci perkara di antara perkara yang menunjukkan pensyaratan kecintaan dalam iman adalah firman Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 165. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladzina amanu ashaddu hubban lillah. Di antara manusia, maknanya ada banyak manusia, di antara manusia ada yang mengambil Tuhan selain daripada Allah. Maknanya selain Allah tu menjadi sekutu Allah. Mereka mencintai Tuhan-Tuhan yang bukan Allah ini seperti mencintai Allah. Macam betul lah tu Tuhan. Dan orang-orang beriman lebih besar kecintaannya kepada Allah. Jadi Allah memberikan contoh, ada di kalangan manusia itu yang mengambil benda, yang mengambil perkara, yang mengambil apa-apa saja selain Allah sebagai sembahan mereka. Dan mereka cinta betul dengan batu, dengan kayu, mereka menjadikan Tuhan tu macamlah benda tu Tuhan. Mereka jadikan yuhibbuhum ka hubbillah. Mereka mencintai benda-benda yang mereka suka tadi macamlah mereka cintai Allah, padahal benda-benda yang mereka sembah tu tidak ada sifat-sifat Tuhan pun. Dalam hadis yang lain Rasulullah mengatakan, awthaqu ural imanil hubbu fillahi wal bughdhu fillah. Ikatan iman paling kuat adalah cinta kerana Allah dan benci kerana Allah. Syarat yang keenam, penerimaan kepada kalimat la ilaha illallah. Kita boleh terima, we can accept that there is no God. Kita boleh accept yang tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Penerimaan itu akan menolakkan segala penolakan. Jadi sudah menjadi keharusan untuk menerima kalimat ini dengan penerimaan sebenar-benarnya di hati dan lisan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah mengisahkan kepada kita dalam Al-Quran yang mulia tentang berita-berita orang-orang terdahulu yang telah diselamatkan kerana menerima kalimat la ilaha illallah. Begitu pula Allah mengisahkan tentang siksaan dan kebinasaan bagi orang yang menolak kalimat ini dan tidak menerima kalimat ini. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Kemudian kami selamatkan rasul-rasul kami dan orang-orang yang beriman. Demikianlah menjadi kepatutan bagi kami. Maknanya memang sepatutnya bagi kami menyelamatkan orang-orang beriman. Surah Yunus ayat 103. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tentang urusan orang-orang musyrik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sya'irin majnun. Yang membawa maksud, sungguh mereka apabila dikatakan pada mereka la ilaha illallah, nescaya mereka takabur. Maknanya ketika Rasulullah mendatangkan kebenaran, memberitahukan kepada mereka tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, mereka menjadi takabur. Dan mereka mengatakan kepada Rasulullah, apakah kita akan meninggalkan sembahan-sembahan kita kerana penyair yang gila? Malah mereka menuduh para nabi dan rasul itu sebagai penyair yang gila. Dalam surah As-Saffat ayat 35 dan 36. Jadi syarat ketujuh, ada ketundukan terhadap kalimat la ilaha illallah yang akan menolak sikap meninggalkan kalimat ini.
Jadi mana ada ketundukan, mana kita patuh. Maknanya bila kita sudah ada ilmu, kita sudah ikhlas, ada kejujuran, kita akan mulai tunduk apa saja di bawah naungan kalimat la ilaha illallah. Dan ini akan menolakkan sikap untuk meninggalkan segala apa yang di bawah naungan la ilaha illallah. Jadi menjadi kemestian bagi yang mengucapkan la ilaha illallah ini patuh kepada syariat Allah. Maknanya patuh kepada hukum hakam Allah, tunduk kepada hukumnya dan menyerahkan wajah kita kepada Allah. Kerana dengan demikian orang yang beriman tadi ataupun orang yang tunduk tadi, yang patuh tadi, dianggap berpegang kepada kalimat la ilaha illallah. Oleh kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Luqman ayat 22, Allah mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa may yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Barang siapa menyerahkan wajahnya kepada Allah dan dia berbuat baik, maka sungguh dia telah berpegang kepada tali yang sangat kuat, yang kokoh. Jadi maknanya tali yang kita pegang tu tidak mudah putus. Maknanya apa saja di bawah naungan la ilaha illallah, kalau kita tunduk dan patuh, kita seakan-akan berpegang kepada tali yang kokoh. Tidak mudah untuk kita jatuh, tidak mudah untuk kita cedera, tidak mudah untuk kita terlepas daripada kebenaran ataupun jalan yang lurus. Jadi Syekh menyambung di sini, yakni sungguh orang yang berpegang kepada tali yang kokoh tadi ini, mereka berpegang kepada la ilaha illallah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mempersyaratkan kepatuhan terhadap syariat Allah. Itu terjadi dengan cara menyerahkan wajah kita, macam kita mengatakan wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Maknanya aku menghadapkan wajahku kepada Tuhan yang meliputi segala langit dan bumi. Maknanya kita sungguh-sungguh mengakui bahawa kita ini adalah seorang hamba. Kita sungguh-sungguh mengakui bahawa Allah itu adalah Tuhan yang berhak disembah, melainkan Tuhan yang berhak disembah, tidak ada syirik baginya. Jadi inilah syarat-syarat, 7 syarat yang Syekh Abdul Razak letakkan. Syarat-syarat kepada la ilaha illallah, dan maksudnya bukan sekadar mengumpulkan lafaz-lafaz la ilaha illallah dan menghafalnya semata sahaja. Berapa banyak orang awam ni, iaitu orang masyarakat biasa yang terkumpul padanya syarat-syarat ini dan dia komitmen terhadap syarat-syarat ini, meski kalau dikatakan kepadanya sebutkan syarat-syarat la ilaha illallah satu persatu, nescaya dia tidak mampu menyebutkan dengan baik. Dan berapa banyak pula orang yang menghafal lafaz la ilaha illallah bagaikan air mengalir, namun bila kita melihat dia banyak terjerumus pada perkara-perkara yang boleh membatalkan kalimat la ilaha illallah. Jika demikian, perkara yang dituntut adalah berilmu tentang tauhid ataupun kalimat la ilaha illallah dan mengamalkannya sekaligus, agar perkara ini agar dengan hal ini, iaitu berilmu dan mengamalkan, seseorang itu menjadi ahli kepada la ilaha illallah yang sejati dan menjadi ahli kalimat tauhid yang sejati pula. Sungguh pemberi taufik kepada hal ataupun sungguh yang memberi support kepada kita, mudah untuk mencari ilmu, mudah untuk kita melakukan ibadah itu adalah Allah Subhanahu Taala semata. Maka kita memohon kepada Allah agar memberi taufik, memberikan support kepada kami dan kalian untuk merealisasikan hal tersebut, ini mencari ilmu dengan mudah dan mengamalkannya. Dan segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang Esa. Jadi begitulah perkongsian kita pada minggu ini tentang syarat-syarat la ilaha illallah dan yang boleh membatalkan syarat itu tadi. Dengan ini saya mengucapkan Ramadan Karim. Saya mengucapkan selamat menjalani ibadah puasa pada bulan Ramadan. Ramadan Karim, kullu am wa antum bi khair. Pada setiap tahun itu kami di dalam keadaan yang baik.
Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.